hikmana yasengnge silaturahim. Iyaro yasengnge silaturahim, iyanaritu tau engkae simata padecengi assisompung lolona, saling menyapa, saling mengunjungi, dan saling memberi kasih sayang. Iyanaro saba'na nakkeda Nabitta, mupe'ni tau simata engkai jagaiwi silaturahimna. Ilalenna Akorang malebbi'e, surah Ali Imran ayat 133 sampai 134, ada empat ciri-cirinya hamba Allah yang terima puasanya. Upakkulingi paimeng. Ilalenna Akorang malebbi'e, surah Ali Imran ayat 133 sampai 134. Narampiangki engka eppa ciri-cirinna to itarimaiye puasana. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Pada apperi-perini, sappai addampenna Puang, nennia suruga silloang langi'e nennia tanae, ikipassadiangengngi ri sesena to mitau'e ri Puang Allah Ta'ala. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Nennia tau engkae mateppe ri Puang Allah Ta'ala, enrengnge tau engkae balancengengngi saisanna waramparanna lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, enrengnge tau tahangengngi cai'na narekko meloi macai, enrengnge naddampengengngi atassalanna badanna rupa tau, makkutoparo tau engkae simata papole amala saleh. Jadi, ilalenna ye aya'e engka eppa narampe Puang Allah Ta'ala ciri-cirinna tau itarimai puasana. Nomoro seddi, tau balancengengngi saisanna pappedalle'na Puang Allah Ta'ala engkae riwerengngi nasibawai ikhlas ri laleng napurie Puang Allah Ta'ala. Purani tu massumbang, mappattama sumbangan ku masigi'e, itu adalah amal saleh. Ye. Semua ibadah yang kita lakukan, semua kebaikan yang kita lakukan itu adalah amal saleh. Mudah-mudahan kita termasuk hamba-hamba Allah yang menafkahkan sebagian hartanya dengan penuh keikhlasan. Iyanaro pa naparellu ipadecengi nia'e narekko to makkammala. Nasaba taggattung lebba itu pole ri nia'e. Makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke sewa-sewa taggattungngi pole ri nia'e, tungke-tungke tau nalolongengngi aga pura naniakeng. Iyanatu pangulutta Umar bin Khattab narekko elo'i massidekka, lokkui ri tengngana tattanae ri tengnga bennie. Narekko engkana tau lalo, nawerenni sikarung gandum, nainappa lari. Orang yang memberi tidak melihat mukanya yang diberi, dan orang yang menerima itu tidak melihat mukanya orang yang memberi. Iyanahe kaminang matanre appalanna. Beda itu narekko to makkammala secara terang-terangan. Tapi sesungguhnya lisu pole ku niae. Contohnya, yakko makkedaki, la beddu sumbanganna 1 juta rupiah. Diteppu asenna. De'ma namagaga riteppu asenna, tetapi niatta makkeda, tennapodo iyaro silessurekku makuttue massumbang, termotivasi toi maelo massumbang. Iyaro niatta. Daripada irahasiakangngi makkedaki, hamba Allah sumbanganna 3 juta, tapi ku ele'ni matu nappadaranni, siruntu'ni sahaba'na, teisseng maga iyaro massumbangngi wenni 3 juta, teisseng ma, iyatu massumbang, iyatu massumbang wenni itu 3 juta, olengngi appalanna. Karena termasuk i ria, iyaro riae termasuk i golonna musyrik kecil. Musyrik kecil itu menghapus pahala amal. Jadi, parellu ipadecengi iyaro niae. Lalu kemudian yang kedua, tau tahangengngi caina narekko macai. Wah, ini ya marejjingnge. Matti ri esso kiame, Puang Allah Ta'ala mangolli. Iga naolli Puang Allah Ta'ala? Atakku iyaro biasa eloi macai, eloi macai. Punya kesempatan untuk marah, tapi mampu mengendalikan amarahnya. Naulle tahan caina. Maka Allah memanggil dengan kasih sayang, "Atakku, atakku, tama surga, tama surga, atakku." Tau engkae tahangi caina. Ka terkadang tu ko macaiki, de' narulle kendalikan aleta, ipalleppo. Ini. Iyanae nasengngi makkeda, tau nullewe tahangi caina narekko eloi macai. Lalu kemudian yang ketiga, tau maddampengengngi atassalanna padanna rupa tau. Engka tellu gau naseng Nabitta ipapole naweddingngi diringankan azabnya di dalam kubur. Nomoro seddi, tau parengngengngi agaganna padanna rupa tau de' nangka narengngi. Yang kedua, tau maddampengengngi atassalanna tau pura manganengngi. Yang ketiga, tau pasisompungngi assisompung lolona, tau papettuengngi assisompung lolona lao ri alena. Bo, iye marejjing ya. Tapi appalanna maraja. Maraja appalanna. Tete gare. Makkeda Nabitta, tau engkae ibebaskan pole ri paccallanna kuburu e matti, iyanaritu nomoro seddi, tau simata parengngi tau masekke'e. Kako, kadaka makkedaki, arengngi iyaro, awa makacoa. Iyaro ceddi ro aja namurengngi ro, pa maliwa sekke'na. Liwa sekke'na. Justru Nabitta iyaro masekke'e ro. Kacoaiwi iyaro masekke'e. Aga maksudnya? Sarekkuammengngi tersentuh atinna, melo to mabbere massidekka. Itu gare agamata. Marejjing, marejjing. Tapi appalan maraja. Yang kedua, taddampengengngi atanna Puang Allah Ta'ala engkae mangadungngekki. Weh, marejjing to iye. Marejjing to iye gawe. Terkadang ko nafitnaki tauwe, namusuki tauwe, terkadang kita ingin membalasnya sesuai apa yang dilakukan kepada diri kita, tetapi agama kita sangat mulia ajarannya, addampengengngi tau engkae mangadungngekko. Kalau bisa doakan dia. Na iyane sipa'na Nabitta. Benengnge de'na tania iyahe sipa'na Nabitta. Na de' naulle sellengnge berkembang di seluruh dunia. Tapi karena iyane sipa'na Nabitta, menjadi suri tauladan, sehingga Islam ini berkembang di seluruh dunia. Lalu kemudian, hubungkan silaturahmi. Engka tellu alebbireng nalolongeng, nomoro seddi, ilamperengngi umuru'na. Ilamperengngi umuru'na. Ustaz, bekku carana ilampereng umuru'na, na iyaro umure pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Ada dua ulama berbeda pendapat. Ada ulama mengatakan, iyaro umuru'e de' naulle tattamba nasaba pura matoi napattentu Puang Allah Ta'ala. Engka to ulama makkeda secara matematika, iyatu umuru'e wedding tattamba. Nasaba hikmana Barakka'na iyaro silaturahmi e. Coba gare, Pak, di. Malasaki, malasaki. Tapi kita itu rajin silaturahmi dengan saudara-saudara kita. Ternyata siaga puloni tau mabbura-mabbura, nekia de'pa ilolongengi pabburana. Naiyakia barakka'na silaturahmi engka muna kolo sahaba, yarega keluargata, kue, iyatu biasa iya, makkutole batu lasaku nekia akkuangi lo abburangnge. Ternyata setelah kita coba, sembuh penyakitnya. Nah, itulah maknanya bertambai umuru'na. Lalu yang kedua, dilancarkan rezekinya. Iyatu dalle'e, Pak, dalle'e, iyatu dalle'e, pole kuri padatta rupa tau. Yakku madecengi assisompungetta padatta rupa tau, lancar itu dalle'e. Tapi ko maegai bombe-bombeta, maegai benci-bencita, ai, madodong iyatu dalle'e. Madodong iyatu dalle'e. Yang ketiga, napanyamengngi Puang Allah Ta'ala pappenedditta tuo ri lebo'na wanuwa lino. Makessigga ro pappenedditta narekko engka bombeta? De, de namanyameng pappeneddingngi narekko engka bombe, de. Tapi ko de'gaga, madeceng maneng hubungatta lao ri padatta rupa tau. Makessing hubungatta, de'gaga bombe-bombe. Oh, manyamengngi. Manyameng, manyameng pappeneddingngi lolang. Iyanatu saba'na nancangi Puang Allah Ta'ala tau engkae pappettui assisompung lolona, agaro ancamanna Puang Allah Ta'ala, kipattamai ri laleng naraka. Bahayana iya. Iya ancamanna he Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi atakku, tau sibombe-bombe, napappettui assisompung lolona, kiancangi Puang Allah Ta'ala tama ri ranaka. Yang kedua, de'na rikatarima amalana. Lalu kemudian yang ketiga, cepat mati. Kenapa cepat mati? Karena banyak bencinya. Akhirnya stres. Kalau stres, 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 tidak diobati dengan obat rohani, stres akhirnya menjadi stroke. Kalau stroke, stroke, sudah stroke dan tidak diobati dengan obat rohani, menjadi stop. Taiti gare, Pak. Taiti gare. Jadi, iyana he ancamanna he Puang Allah Ta'ala, tau engkae pappettui assisompung lolona. Iyanaro saba'na wettunna malleppe Nabitta, engkai malaika'e turung. Engkai turung malaika'e, marello doang. Makkeda malaika'e, "Eh, Puang." Wettu allepperengnge. Eh, Puang. Nia tona tu malaika'e ko marello doangngi, langsung natarima Puang Allah Ta'ala ko malaika'e mallo doang. Pada tona tu ko massempajang subuh ki di. Iyatu sempajang subuh e sebenarna engka malaika'e tu. Engka dua parelloangenna malaika'e ri to massempajang subuh e. Nomoro seddi, "Eh, Puang, amaseiwi. Amaseiwi atatta, Puang, amaseiwi." Yang kedua, taddampengi dosana. Taddampengi dosana. Iyaro parelloangenna malaika'e to engkai simata papole sempajang subuh e. Sempajang subuh dan sempajang asara dihadiri oleh malaikat. Aga parello doangenna malaika'e, "Eh, Puang, aja tatarimai ammala'na anak madorakae ri dua itu pajajianna." Makkedani Nabitta, "Amin." Aja lalo nengka anak madoraka ri dua itu pajajianna. Nasaba de naullei mita deceng ri wanua lino, lebbi-lebbi pada wanua akhirat narekko engka anak madoraka ri dua itu pajajianna. Nagerra-gerra i tomatoanna. Tangerangi wettutta najajiang, natampureng indo ambo'ta, temmaka reddinna antara hidup dan mati. Nakemuna hakasi anak, nagerra-gerra tomatoanna. Alangkah ruginya hidupnya di dunia ini. Makanya engka seddi kisah, engka tomatoa punnai anak asera. Iyaro asera anakna tomatoaero berhasil semua. Kaya semua. Tapi di akhir hidupnya orang tuanya, karena iyaro anakna asera kumana majjama perusahaangnge, de'gaga kesempatanna untuk parakai indo ambo'na. Akhirnya dia titipkan di panti asuhan. Kenapa? Karena anaknya sibuk mencari harta, mengumpulkan harta sebanyak-banyaknya, sehingga tidak ada anak yang sembilan orang itu mampu dan bersiap punya waktu untuk memelihara kedua orang tuanya. Akhirnya dia titipkan di panti asuhan. Akhirnya engka anakna pole ri asera, engka seddi anakna kaya sekali. Dan akhirnya orang tuanya menitipkan kepada penjaga panti itu untuk dibawa bertemu anaknya. Tapi karena anaknya sudah sombong, karena sudah kaya, akhirnya dibawalah ini orang tuanya bertemu dengan anak yang sukses ini. Setelah sampai di rumahnya, anaknya mengatakan, "Bukan orang tua saya." Kenapa dianggap itu orang tuanya sudah pakaiannya compang-camping, dia sudah kaya? Akhirnya dia mengatakan, "Bukan orang tua saya," tapi suaminya mengatakan, "Kalau narekko tomatoammu, angakuiwi, tarimai ko tomatoammu, ke tania nasa tomatoakku." Akhirnya pulanglah orang tuanya dengan rasa sedih, dengan kecewa dengan anak-anaknya. Setelah itu kembali di panti asuhan dan dia berkata, "Upasengngi, iyaro anakku yakko matu mateka, aja lalo nalo mitai kuburuku, aja lalo naita mitai kuburuku." Akhirnya karena rasa sedihnya orang tuanya ini bercucuran air matanya akibat dari ulah dari anaknya. Setelah itu terjadilah azab Allah, ye anakna bangkrui pole perusahaanna, de'na gaga nappunnangi. Sampai dia sakit, lalu kemudian lokkani iyaro mitai, iyaro anakna, lokkani iyaro mitai iyaro pajagae, pajaga panti asuhangnge, lalu dia bertanya, "Di mana itu orang tua saya?" Bilang, "Iyaro tomatoatta sudah meninggal dunia satu minggu yang lalu." Makkedai, "Lo pitaiang pale kuburu'na?" Bilang, "Tidak, saya tidak. Saya tidak memperlihatkan karena itu amanahnya. Narekko engka matu anakku sappai kuburukku, aja lalo mappitangi." Akhirnya itu anaknya meraung-raung menangis, "Tapi taya lalo kasi, tapi taya lalo ka kasi." Akhirnya karena iyahe pajaga pantie merasa kasihan juga melihat ini anaknya, akhirnya dia diantar. De'pa nalettu, Pak, ri kuburu'na iyaro, namabuang, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi, ini pertanda bahwa orang tua itu harus dimuliakan. Iya, Pak, tomatoakku masih ada laki-laki, perempuan, biasa. Saya ndak sama tinggal sama orang tua, ada 2 kilo, tetapi terkadang tiga kali, empat kali saya jenguk itu dalam setiap hari. Aja lalo to madoraka ri dua itu pajajiatta. Narekko eloki salama lino akhirat. Yang kedua, marellau luassi malaikae, "Eh, Puang, aja mutarimai ammala'na seddi baine madoraka ri lakkainna." Makkeda Nabitta, "Amin." Tomatoakku makkunraie, yangkai lakkainna, taparakai lakkaitta, tahargai, tahormatiwi lakkaitta. Aja tabenta-bentai, nasaba idi makkunraie, temmaka lomona tama ri lalenna suruga, eppa'mi bawang gau ipupole nawedding tama ri lalenna suruga, lewat pintu mana saja yang kita sukai. Yang pertama, tapadecengi sempajatta. Yang kedua, tapadeceng puasa ramalatta. Yang ketiga, tasampu uretta. Yang keempat, apatoki lao ri lakkaitta. Apatoki lao ri lakkaitta. Yakko nasuroki lakkaitta, aja namega ladde bicaratta. Nappai seddi bicaranna lakkainna, 30 ni bicaranna benena. La ilaha illallah. Aja umadoraka. Iyatu idi bainewe. Dosa kaminang baiccu ri lakkaitta, idi bainewe. Yakko tappa eloi makkaddao lakkaitta, isampeang jarinna, iyaro dosa kaminang baiccu ri lakkaitta. Tapi ko eloki lolong appalang, alelluki bahui lakkaitta. Alelluki. Nasaba yakko ciceng ibau, passidekka iyatu. Jadi ko elo lo kantoro, elo lo galung, elo lo majjama, lakkaita paringngerangi, "Eh, Pak, assidekkaki yolo. Eh, bauka yolo." Taterai bapakna tama ko kamarae, ditera bawammi e. De makkeloki maga, itera bawang bapakna tatama kamarae. Pappada appalanna narekko menre umrah. Muhammad e. Lomona makkunraie lolong appalang. Apalagi narekko naisseng lakkainna makkeda engkani ro maelo pole ri kantoro pole galungnge, nappa mamma mode. Pakai sompur-sompur mabau e. Lalu kemudian dia sambut suaminya, "Wahai kakandaku, Arjunaku." Eh, bapakna, aga tapoji, Daeng? Anu manasu ga, sadia ri ase'na mejangnge. Iyarega anunna kapang nasui tapoji, siap muato. Wah, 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 nyameng pa waini ku mapakke. Yanna mua narekko engka lakkai ro mai, majjammerru, majjammerru, keru, keru anginna, keru anginna, de' nasekkidaga tu mai. Allah, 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 samata seddi no lari. De' nulle monri bolae. Majjammerru, majjammerru, Pak. Iyanatu ko engka lakkai, de' nulle tari bolana i. Tuli mannoko-mannoko bainena iyatu. Iya, aja lalo tamaddaroka ri lakkaita. Dan terakhir, makkedasi malaikae, "Eh, Puang, aja lalo mutarimai ammalana atakku, aja atanna Puang Allah Ta'ala, iya pappettuingengngi assisompung lolona." Aja lalo tapappettui assisompung lolota. Narekko eloki natarima palatta Puang Allah Ta'ala, amala-amalata. Iyanahe telluehe mancaji pakkakkasa, riwa riala sebagai tanra assiparengngerangeng atau salama ri lino, salama di akhirat. Iyana kira-kira pada tur mamai napabbarake Puang Allah Ta'ala, sisa dua malam kapang, atau mattarai nasalaini ulan Ramalang, perbanyak berdoa di akhir Ramadan. Karena doa di akhir Ramadan itu sangat makbul, sangat makbul. Allau doaki Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tapasiruntuka si uleng Ramalang to paingeng. Eh, Puang, tawerengnga allomo-lomo kasi, talomo-lomo dalleku, tawerengnga kebahagiaan dalam rumah tanggaku." Insya Allah, narekko simata maddennuangngi Puang Allah Ta'ala, napaddupangngi itu nasaba Puang Allah Ta'ala sendiri makkeda, ilalenna uleng Ramalang, makkeda, "Iga atakku marellau, de' tenna urenna. Iga atakku mallau toba, de' tenna kuwatarimanna tobana. Na nigi-nigi atakku mallau addampeng, de' tenna kuaddampenna dosana." Iyanahe adanna Puang ilalenna Korang. Ya, mamari, apa barake Puang Allah Ta'ala. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma salam warahmatullahi wabarakatuh.